Йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд адӕймаг Хъуппеты Риммӕ къорд азы кусы ӕфхӕрдтӕххӕстгӕнӕн федералон управленийы. Уый хыгъд ам ис уый хыгъд ӕм ис сау рон каратэйы. Йӕ бӕрнон архайды фӕрцы йӕхиуыл къӕм абадын нӕ уадзы. Службӕ ӕмӕ спорт йӕ царды ахсынц стыр бынат, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хъуппеты Риммӕ сывӕллонӕй фӕстӕмӕ йӕхи фӕлвӕрдта спорты алы хуызты. Цыди гимнастикӕмӕ, ленк кӕнынмӕ ӕмӕ кафджытӕм. Йӕ зӕрдӕмӕ дзы иу дӕр нӕ айста, цалынмӕ каратэйӕ тренировкӕмӕ нӕ бахауд, уӕдмӕ. Скӕсӕйнаг хъӕбысхӕстыл чызг ӕнувыд у ныр дыууын азы. Йӕхи равдыста алыгъуызон ерысты ӕмӕ чемпионатты. Бирӕ хатты уыд призер. Уыцы-иу рӕстӕг райдыдта тренеры куыст кӕнын дӕр. Фӕзынд ӕм саурон райсыны бӕллиц дӕр. Для меня этот шаг был наиболее такой важный в моей жизни, потому что человек, когда чем-то занимается, он видит какую-то конечную цель. Для меня в первую очередь была цель черный пояс. Вот. Экзамен был, скажем так, непростой, но я к нему готовилась, сдала его. Но это мое, для меня это самое большое достижение в этом виде спорта. Ӕмӕ йын кӕд ныр ис бинонтӕ ӕмӕ йӕ спортмӕ уыйас нал ӕвдӕлы, уӕддӕр ӕнӕ тренировкӕтӕй йӕ бон нӕу. Риммӕ ӕнӕ спортӕй йӕ цард нӕ уыны. Ныртӕккӕ ӕмхиц у кроссфитыл, зӕгъы, буары ӕнӕниздзинад ӕххуыс у уды фидардзинадӕн. Любой вид спорта он дисциплинирует, он человека ставит в какие-то определенные рамки, то есть вот это нужно сделать обязательно и не откладывать. И в работе у меня тоже все по полочкам расставлено, я никогда не откладываю на завтра никакой участок работы. Ахӕм бӕрнон архайды фӕрцы Риммӕ йӕ куысты кӕны ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ 12 азы дӕргъы. Райдыдта бухгалтерӕй, абон та у организацион куысты управленийы разамонӕджы ӕххуысгӕнӕг. Ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон службӕйы кусын уыд йӕ сӕйраг нысан. Вообще по окончанию школы моя одноклассница поступала в военную школу, именно вот ведомственную. Но так как она называлась именно школа-колледж, вот родители не одобрили мой выбор, они хотели, чтобы был статус университета. По итогу получилось, что я закончила экономический факультет, пришла сюда работать, и одноклассница, с которой должна была учиться, работает тоже здесь, и мы с ней служим вместе. Йӕ дӕсныйад ахсджиаг у бӕрнон ӕмӕ рӕстуд уӕвын, уыимӕ дисциплинӕ. Риммӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппынӕдзух хъӕуы хиуыл кусын. Уыцы миниуджытӕй хайджын куы уай, уӕд ӕнтыстджындӕр уыдзынӕ. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.